Горячий край, долина Баргузина, над ней сплошной стеной стоят хребты, как в небе облака, бело и длинно в степи овечьей тянутся гурты. Хадаараа баялиг малта малтай, хабтагай Баргажан нютагни лэ юм. Арынгаа талада хони малтай, арюун Баргажан нютагни лэ юм. Мой отчий край в народе величают высокой поднебесною землёй, и великолепие тёмных скал венчает Бархан-гора вершиной ледяной. Үндэрхэн дайда гээд арад олондоо үргэн Баргажан суурхуулаа, саһан малгайгаа яла сүмдөө сардагал үндэр Бархан уула. Мой отчий край соседствует с Байкалом, и Баргузин всю жизнь спешит туда, где медленно вздымает вал за валом бездонная былинная вода. Далайгаар Баргажан дүтэлгэхэн, дабшалан хормойдо нугалзаталай, урайнһаа долгидоо ходол зүйһэн уһанай гүнзэгы Байгал далай. В ветвях крадётся соболь, замирая, хребты надёжно держат небосвод. Откуда я? Из песенного края. Кто я такой? Сын этих гор и вод. Шэлбэһэ дамжадаг булгатай, шэнэһэтэ Баргажан гэлэнэл даа, баржагар ууланууд тулгатай Баргажан нютагни гансахан даа. Ваши бурные аплодисменты. Дансаран Дамбаев, Жаргал Балбаров и, конечно, Эржена Бадармаева.